miks neid prügikaste nii palju on? Ja prügi peab sorteerima, aga miks see vajalik on? Mis oleks, kui teeks lihtsamini? Prügi läheb prügikasti ja ongi kõik. Ei ole mingit pakendit ja paberit ja bio ja klaasi ja ma ei tea mida kõike. Mis siis juhtuks? Kõigepealt, Eestis kogutakse mitut erinevat sorti jäätmeid. Näiteks papp ja paber, pakendijäätmed, biolagunevad jäätmed, lisaks tekstiil, klaas, elektroonikajäätmed, ohtlikud jäätmed. Aga kui on midagi, mis sellesse nimekirja ei kuulu, siis see läheb olmejäätmetesse ehk segaolmesse. Ja olmejäätmed on need, mis jõuavad lõpuks prügiautoga prügimäele või pannakse põlema. Eestis tekib aastas inimese kohta umbes 1 bussi jagu jäätmeid. Kui see kõik läheks prügimäele, siis kogu Eesti peale oleks peaaegu 2 miljonit prügiautotäit jäätmeid. Kui me need autod kõik tihedalt kokku pakiksime, kataksid need prügiautod kogu Tallinna kesklinna ala. 10 aastaga haaraksid need enda alla terve Tallinna. Mis sellest prügist edasi saab? Suur osa sellest on plastprügi. Olete võib-olla kuulnud, et plast ei lagune looduses üldse. Tegelikult see pole päris täpne. Laguneb küll. Ta laguneb sellisteks imepisikesteks osakesteks, mida nimetatakse mikroplastiks ja nanoplastiks. Neid osakesi palja silmaga ei näe. Aga kui nad on nii väikesteks lagunenud, siis edasi nad ei lagune. Nad ei muutu mingiks teiseks aineks, need jäävad plastiks. Need mikro- ja nanoplasti osakesed võivad sattuda põhjavette ja sealt meie joogivee sisse või mikroorganismide, näiteks bakterite või hoopis taimede aineringesse. Sealt söövad need sisse juba erinevad loomad ja lõpuks jõuab see kõik toiduahelat pidi meie toidulauale. Ilmselt ka siin sees on mikroplasti. Väidetavalt me sööme nädalas sisse umbes 5 grammi jagu mikroplasti. See on umbes sama palju kui üks pangakaart. Muuseas, mikroplasti ei teki ainult plastprügi lagunemisel, vaid ka näiteks riideesemete pesu ja mikrofiiberlappide kasutamisega. Kuna inimesed toodavad maailmas nii palju prügi, siis mikroplast on jõudnud igale poole. Seda on kõikjal. Seda on leitud ka inimkehast. Ja isegi teadlased ei tea veel, mis mõju sellel meie tervisele on. Olgu, mina vist ei tahaks prügisse uppuda. Aga kuidas siis seda vältida? Läheme tagasi prügikastide juurde. Olmeprügi läheb prügimäele ja see ei ole hea. Aga kuhu läheb mu prügi, kui ma näiteks salatikarvi paneksin pakendiprügisse? Siis see läheb ümbertöötlustehasesse, seal jahvatatakse see plastgraanuliteks ja nendest saab teha näiteks uue šampoonipudeli või aiamööblit. Aga biolagunevad jäätmed? Need viiakse biojäätmete ümbertöötlustehasesse või kompostimisse. Biolagunevaid jäätmeid saab kasutada näiteks väetiste tootmiseks ja neist saab teha keskkonnasõbralikku biogaasi, mille peal saab sõitma panna autod või bussid. Aga paber ja papp? Need pressitakse kokku sellisteks kuubikuteks ja viiakse paberivabrikusse. Seal tehakse neist joonistuspaberit, tualettpaberit, papppakendeid, munareste, soojustusmaterjale ja palju muud. Lisaks pakendile, biojäätmetele ja paberile saab Eestis tegelikult anda ära ka näiteks ohtlikke jäätmeid ja elektroonikat niimoodi, et need prügimäele ei satuks. Näiteks teleka või arvuti sees võib olla isegi kulda. Miks midagi nii väärtuslikku lihtsalt prügimäele visata, on ju? See on siis liigiti kogumine ehk kõnekeeles prügi sorteerimine. Päris kõike prügi muidugi ei ole võimalik liigiti koguda, midagi läheb paratamatult ka olmeprügisse. No, näiteks katkine taldrik. Ei ole pakend, ei ole paber, ei ole biolagunev ega ka ohtlik jääde, nii et olmeprügisse. Aga kui me kogume liigiti, siis prügimäele jõuab palju vähem prügi. Aga miks see võiks olla nii, et mina kallan kõik prügi olmeprügi auku ja pärast kuskil seal tehases nemad sorteerivad? Seepärast, et kõike lihtsalt ei ole enam tagantjärele mõistlik või isegi võimalik sorteerida. Sinul või minul on väga lihtne enne prügikasti viskamist korra mõelda, et ahaa, banaanikoor läheb biolagunevasse ja salatikarp läheb pakendiprügisse. Aga kui seal sorteerimistehases on mingi suur plögane pundar, siis mis te arvate, kes sealt enam midagi välja sorteerida suudab? Seda ei saa enam kasutada. Ühesõnaga, nii palju mõistlikum on, et enne, kui ma üldse prügi kuhugi viskan, siis mina teen selle sorteerimise ära. See võtab mul päriselt nagu 1 sekund ja ongi sorteerimine tehtud. Muidugi on olemas üks eriti kaval liigiti kogumise süsteem. Seda nimetatakse pandipakendisüsteemiks. See käib nii, et kui sa ostad poest näiteks pudeli limonaadi või vett, siis sa maksad limonaadi või vee eest pluss pisike summa panti selle pudeli eest. Jood selle vee või limonaadi ära
viid pudeli tagasi ja saad pandiraha endale tagasi. Need pandipakendid korjatakse kokku ja kas siis pestakse ära või siis suunatakse ümbertöötlemisse. Nii et sinu pudelist võib saada näiteks uus pudel või vaip, jalgpallisärk või tolmuimeja kott. Oluline on, et ta läheb ringlusse. Ja miks see süsteem kaval on? Sest see töötab. Näiteks Eestis on pandipakendisüsteem kasutusel olnud juba 2005. aastast ja 10 pudelist 9 tagastatakse. Ja see on seepärast, et lisaks sellele, et nii saab keskkonda hoida, on inimese jaoks veel üks lihtne kasu sees. Ta saab selle eest raha tagasi. Nii et põhimõtteliselt materjalid käivad nagu ringi. Kui me enam mingit asja ei vaja, saadame ringlusse, sellest tehakse uus asi, paneme jälle ringlusse, tehakse uus asi ja nii edasi. Seda kõike nimetatakse ringmajanduseks. Ja mida rohkem me suudame niimoodi jäätmeid ümber töödelda, seda vähem jõuab prügimäele. Eesmärk võikski olla, et siia olmejäätmetesse jõuaks võimalikult vähe prügi. Aga mõtleks korra selle peale, miks mul üldse prügi tekib? Kas oleks kuidagi võimalik teha nii, et prügi tekiks vähem? Absoluutselt. Vaatame, mida me saame teha enne prügikasti juurde jõudmist. No näiteks ma võiksin käia poes oma kotiga, mitte osta poest ühekordselt kasutatavat kotti. Kohe 1 kilekott või paberkott säästetud. Puuviljade jaoks võiksin võtta väikesed kotid, mida saab ka korduvalt kasutada. Kommide jaoks võiksin võtta poodi kaasa näiteks oma karbi ja osta ka komme kaaluga. Ma võiksin osta kvaliteetseid asju, mis ei lähe kohe esimesel kasutamisel katki. Ma võin parandada katki läinud asju, mitte kohe ära visata ja uut osta. Kui mul on terved asjad, mida ma enam ei kasuta, ma võin need taas kasutusse anda või müüki panna. Ja kui mul on mingit asja vaja, ei pea alati uut ostma. Äkki saab sama hea asja kasutatuna. Nii on odavam ja ei koorma nii palju keskkonda. Niimoodi on võimalik jäätmete teket vähendada. Ehk prügikasti juurde tulles oleks üldse hoopis vähem asju, mida ära visata. Ja siis jõuaks prügimäele veel vähem prügi. Niisiis, kokkuvõtteks teeme nii, et jäätmeid üleüldse tekiks vähem, kogume jäätmeid liigiti ja niimoodi hoiame ennast ja oma keskkonda